Taavi Libe lava taga. Taavi Libe lava taga. Eesti Laul ja Eesti muusika on saanud oma podcasti ja seda juhib Taavi Libe. Taavi Libe. Tere sõbrad, me oleme Eesti Laulu poolfinalistide tutvustamise maratoniga jõudnud 3. saateni ja selles saates ka õige mitu artisti. Järgmise tunni ja mõne minuti jooksul jõuame meie stuudiost läbi käia. 2 neist on praegu juba kohal. Egert Milder, tere! Tervist! Ja Rasmus Rändvee, tere! Oi, tere! Ja tegelikult peaksin olema ka Laura Põldvere, aga näed, jaanuari keskpaik on viinud Laura Põldverelt täielikult tervise, nii et temale soovime kiiret paranemist kuhugi tema koduse teki alla ja loodetavasti Eesti Lauluks on tal kõik korras. No kuidas teil on? Olete kõik vaktsiinid ära teinud, et jumala eest seal kuskil veebruari keskpaigas te haigeks jääks? No ma esimest korda vist elus tegin selle gripivaktsiini ikkagi ära, sest see Eesti Laul, ütleme siin niimoodi voodis lebada sellel poolfinaalil tegelikult väga ei taha ja nüüd vaatab, et loodame, et haigus külge ei hakka, et jah. Ma jälgin selliseid vanaema rahvatarkuseid pigem, et tegelikult ma arvan, et mul on gripivaktsiin tehtud, aga kes teab. No kui mu mälu mind ei peta, Rasmus, siis sinul on ikkagi suurte võistluste otsustavatel hetkedel olnud tervisega probleeme või häälega vähemalt probleeme? Oi, tegelikult üks kord on olnud selline karm probleem. Muidu nagu ei ole väga hullu olnud, aga üks kord oli küll, ma olin hästi noor, sellise superstaari telekasaade veel jooksis ja ma kaotasin ühel nädalal nagu niimoodi hääle, et ma ei laulnudki seda laulu mitte kordagi läbi, enne kui ma läksin lavale, vaid ma lihtsalt õppisin selle ära, et see meloodia meelde õppisin sõnad pähe. Aga mul ei olnud häält nagu, et ma kohe sain aru, et ma lõhun nagu midagi veel ära, kui ma seal laulan. Siis põhimõtteliselt esimest korda laulsin seal seda Aita mööda saata ööd laval. Ja see oli päris haige. Ma ei saanud isegi rääkida, ma ainult piiksusin. Mille pealt sa ära laulsid siis? Mingi adrenaliini süsti tehti või? Kuule, muideks, mis siin salata, tegelikult oli jumala laual, oli mitte adrenaliinisüst, aga tehakse mingi ooperilauljatele mingid väga hirmsaid süste, millega mõnel lõpeb enam-vähem karjäär. Et mul oli ka ikka mingi doktor hoidis seal enam-vähem nagu mingit näppu süstla selle nupu peale, et kas läheb või läheb, ei läinud. Aga jah, adrenaliin ja nädal aega oli seal paraneda ka, aga ma tegelikult keerisin nagu midagi korralikult tuksi seal enne. Egert, kas sul on ka selliseid kogemusi? Minul, ma ikkagi, ma olen ju pikalt teinud alternatiivrocki, et siis seal polnudki väga vahet, kas sul on hääl või ei ole. Et ikkagi sai nagu alati ära lauldud, et ka väga hääletult. Hakkame pihta. Kõigepealt ma tahaks, et te võtaksite oma telefonid ja vaataksite läbi oma telefoni kontaktide nimekirja ja valiksite välja, mis või kes on teie arvates kõige kuulsam inimene, kelle telefoninumber teil on? No mul hakkab see Dave Benton esimesena. Tal on hea selline alguses nimi. Vaata natuke edasi ka rahulikult. Rahulikult, see tiks käib ju. Jaa. Siin saa... Kui te olete valiku teinud, siis andke märku. Keda nüüd valida? Teised solvuvad ju. Aga teised ei tea õnneks. Jah, nad teavad, et ilmselt... Ja sa scrollid, ega sa kõik ei lase ju peast läbi. Aga... Egert, sul on valik tehtud? Jah, küll. Rasmus, kas sa leidsid peale Dave Bentoni veel kellegi? Siit igast leidub, aga jah, leidsin. Rasmus, kes? Tanel Padar. Tanel Padar. Kuidas sa said Tanel Padari telefoninumbri? Ma ei kujuta ette, ma arvan, et kunagi meil oli koos Rock Cafe's mingi üritus ja ma arvan, et ilmselt sellega siis jäi sisse. Aga onu Tanel, siis nagu ta vanasti veel oli, onu Tanel oli mu sõbra isa sõber ja siis onu Tanel käis külas, see oli alati kõige toredam, sest et onu Tanel oli selline aktivist ja siis need olid need toredad päevad, kui tasus sõbra juurde minna, sest ta korraldas mingit jama alati. Aga mäletad, millal sa Tanel Padarile helistasid viimati? Ei mäleta, millal ei. Aga Dave Bentonile? No seda ma isegi tegelikult mäletan. Dave Bentoniga ma arvan, aasta oli 2014 detsember, siis meil oli koos kontsert. Egert? Mina leidsin siit Kerli Kõiv ja nüüd sa küsid, et... Miks? Ja, miks ometi? Siis tõesti
peab nagu kangesti meenutama, aga ma ei tea, äkki oli see, et ma tegelikult nagu tunnen teda sellest ajast, kui ma ükskord seal Los Angeleses käisin sõbrannadel külas ja siis ta oli ka seal ringis, aga Eesti number on vist sellepärast, et meil oli kunagi Lätis Ceesis oli üks esinemine ja kuna Kerli on seal siis Valgamaa äkki või? Jah, et siis seal oli nagu kuidagi ta nägi, et me läksime sinna ja siis ta küsis, et kuule, kus live on ja äkki ma tulen kuulama ja tuli kuulama. Nii et ma arvan, et sealt võib-olla oli see kontaktide jagamine. No väga äge, igatahes Kerli Kõiv on koos Jüri Pootsmaniga nüüd meil sellist väikest edetabelit juhtimas. Mõlemat on pakutud 2 korda kõige kuulsamaks kontaktiks. Muide, esimene oli noor Eesti laulja German, kes tegi Kerlile kunagi soengut. okei. Aga läheme edasi, hakkame kuulama teie võistluslugusid ja kuulame neid niimoodi, et see, kes ära tunneb, et tema on selle laulu esitaja, see eriti ei räägi mitte midagi, aga teine kuulab natukene ja siis selgitab, millest see laul võiks kõneleda. Hea lugu. Tell me why I cannot learn on my own. I will leave my hometown, living like a Boy Scout, learning from mistakes somehow. I will leave the ghost towns, walking different route now. Every day's a gift from God. Through the highs, through the lows, find my way back home. Nii, Egert, millest räägib Rasmuse lugu? Ma olen seda paar korda kuulanud, aga nüüd ma tõesti süvenesin sõnadesse ka, et mulle tundub, et see räägib ühest väikelinna poisist, ühest Pärnu poisist, kes kolis suurlinna elama ja siis igatseb natuke koju tagasi ka ja õpib vigadest, seal oli vist. Aga ütleme nii, et oli vist. Ja mis sa nüüd loed mu näosse, kes läheb pihta või mööda juba? et ma arvan, et see on ikka Rasmuse elust, kuidas ta siis on leidnud koha siin Tallinnas, Eesti pealinnas ja siis igatseb koju. Tõsi lugu. Täpselt nii ongi, jah? Ja ma ei tea, mis ma oskan öelda sellest, see tegelikult võtsi väga hästi kokku ja väga ilusti kokku selle, et räägibki natuke sellest, et elu on selline ring, et tuled sealt kodust kiire jooksuga ära ja siis mingilt maalt mõtled, et tegelikult oli päris nagu soe ja tore seal ja siis ongi selline võib-olla tagasivaade minu lapsepõlvel. Sel aastal saab koguni 4 artisti käest küsida seda, et kuidas Karl-Ander Reismanniga see koostöö on, et millises faasis sa lähed tema juurde, kas see lugu on juba mingil kujul olemas ja kuidas te siis koos neid töid jagate? No tegelikult ju minu kontakt Karl-Anderiga sai läbi Egerti tegelikult alguse, et proovisime koos üht laulu teha, laulsin ühe laulu sisse. See laul on tänapäeval jõudnud ka raadiosse ühe teise artisti portfellis. Nii, mis lugu see on? See on see Stefani Will Be Fine. Ja. Sina laulsid selle sisse? Ma tegin ka varianti sellest, jah. Ja siis ja sealt edasi tegelikult, kui ma lõpetasin, siis oli see selline chillimise periood seal lõpus, mingi selline, kellel oli juba suht palju aga siis mina lasin enda mingid vanu demosid. See on üks minu selline ise kirjutatud mingi viisijupp, mis seal oli ja siis me jammisime korra seda kitarriga ja tegelikult sealt tuli juba selline põhiidu välja ja siis tegime koos seda mingit maalt lõpuni ja siis Reisman lihvis ka veel. Aga ma rohkem ei ole taga koos hetke veel teinud, et eks näeb, mis tulevik toob, et niimoodi oli selle ühe laulu sünd. Kas sa teadsid, et Karl-Anderil on teised rauad ka tules? Ei, ma teadsin, et Stefan võib-olla läheb, aga ma ei teadnud Shirat ja ma ei teadnud issand Ingerit. Et Stefanit ma nagu teadsin, et ta tahab võib-olla minna. Kuulame järgmist laulu. Nüüd kuuleme siis selle esitaja laulu, kes täna puudub. See on Laura lugu, nii et saate mõlemad põhjalikult kuulata. Temptation, another wild night, another girl to make you feel right. Get high.
the daylight. You've been running well that I've been waiting for you endless nights. You've been running well that I've been fading off to fall behind. And you can run, baby, only you should know I won't be there, not anymore. And you can run, baby, only you should know eventually you did break me. You've been running wild that I've been waiting for you and the song you say to break me. You've been running wild that I've been fading up to fall behind. You say to break me. Mistake. Milles räägib Laura tänavune võistluslaul Break Me? Noh, sellest, mis päris paljud laulud, millest räägivad, et armastus ja lahkuminekud ja Tundub jah, et keegi tahtis teda katki murda ja siis ta siis põgeneb selle murdja käest. Ma arvan, kuidagi niimoodi. Aga mul on üks teine lugu sellega ka. Eile käisin lõunat söömas ja siis see Männiku jalgpallistaadionil ja siis täpselt telekast tuli nagu see Laura video ja siis kõrvalloos istus näiteks Mart Poom. Nii et lihtsalt tahtsin öelda. See oli väga hea lugu ja noh, midagi veel öelda, kui Laura juhtub meid kuulama praegusel hetkel, siis tervitused ka Mart Poomi poolt ilmselt. Ja, et ma arvan, et Mart Poom ka pani tähele seda lugu seal teleekraanil. Ma tegin natuke enne statistikat, kuna Laurat ei ole siin, siis saab teie käest küsida. Mis te arvate, mitu häält on Eurolaulul ja Eesti Laulul kokku Laura erinevad lood saanud? Eurovisioon on hea küsimus, ma ei tea üldse suurusjärke, mis seal on. Jätame siis Eurovisiooni kõrvale Eesti eelvoorud. Eesti eelvoorudest kokku. Sa avaldad, mitu korda ta on käinud? Ta on käinud 6 korda. 6. Okei. 120 000. Hea pakkumine. Okei, hea pakkumine. Jah. Siis ma arvan, et Laura on ikkagi Eesti mõistes gigastaar, ma panen ikkagi 130 000. 181 522 häält. Vägev. Ja peaaegu 2 korda rohkem kui EKRE Riigikogu valimistel. Aga üks lugu on veel. Behind me, freaking scared I don't look back. Feels like failure my whole body. You're shaking me to death. I got to let it go, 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 go. I don't have to be strong anymore. Even if I go through storms from now on, got to let it go. I keep you on my mind, but I don't want to fight anymore. I close this chapter for this time, but I keep you on my mind, Georgia, on my mind. Nojah, Seegerti lugu on tänavustes poolfinalistides ilmselt lugu, mille sisust on kõige rohkem juba räägitud, aga Rasmus, millest see lugu räägib? Mõtleks mina, kui me esimese korrana kuulsin ja me kuulnud see intervjuud on ja siis mõtlesin Piretiga, kurat, vist olete veel koos, millalgi nagu nägin ja oletasite vastu on ja siis tundub täiega, et see Georgia on nagu natuke see metafoor nagu aja ja koha kohta, aga nagu lugu ise tundub nagu oleks natuke sarnane Lauraga, et võib-olla selline hing igatseb mingit aega, aga see aeg võiks väga kergesti tõlgendatud olla ka tegelikult mingit inimest minu arust. Aga siis, kui ma nagu nägin kommentaare juurde ja nägin paari Insta-pilti ka veel, et ikka on koos, siis ma ikka sain aru, et see on ikkagi siis riigist, kui ma õigesti aru saan. Võin rääkida? Võid rääkida. Ja, eks ta täpselt nii on ja väga hästi tõid välja, et ega seal on seda, eks ta on ikkagi natuke siuke,
kui sa ikkagi hakkad riigist mingit lahkumineku lugu tegema, siis on natuke, pead ikkagi panema sinna seda naiselikku nagu touchi juurde, aga tõesti jah, see räägib sellest riigist äratulekust, aga ütleme, eks ta on samamoodi jah, lahkumineku lugu ja mingi eluperiood saab läbi, see on alati veidike kurb. Väga hea punktiile igatahes. Ja ühesõnaga sinu ja Pireti vahel on kõik hästi või? Ja, kõik on hästi, et selle, ma tõesti ütlesin ühes intervjuus läbi või välja, et see räägib lahkumineku või see on lahkumineku lugu ja siis... No paremat pealkirja ei ole, ütleme. Jah, ma selles mõttes esimest korda tegi, mitte Elu24 ei teinud esimest korda minust lugu, aga esimest korda ta sponsoreeris seda postitust. nii et Elu24 pani ka raha alla, et see jõuaks ikkagi inimesteni. Räägi nendele, kes ei tea, mida sa seal Gruusias ikkagi tegid? Ma tegin seal ühte kinnisvara arendust ja ütleme ühte projekteerimist juhtisin, et ma olen tegelikult siis ehitusinsener ja siis kutsuti mind sinna seda juhtima ja siis see oli selline täpselt väljakutse, mida ma vajasin, sest ma tahtsin natuke leida enda jaoks rohkem aega, et võib-olla keskenduda ka muusika kirjutamisel rohkem, et siis seal olid õhtud vabad ja selline keskkond alati natuke päris palju toetab loo kirjutamist, et siis mul lihtsalt nägin seda võimalust seal ja kõik need lood, mis ma siin nüüd järjest avaldanud olen, et see on ikkagi päris suur mõju ongi just Gruusial ja üldse võõrsil elamine, et kõik, kes on elanud, teavad, et kui palju see nagu sind ennast muudab ja siis jah, et nüüd siis nagu nii-öelda surfan selle pealt, et selle aja pealt. Ja kui eestlased lähevad nüüd külla oma suurtele sõpradele grusiinidele, kus kohas siis see maja on, kus Egert Milderi vähemalt mõtteline allkiri juures on? Sa mõtled siis loo kirjutamise? Ei, ma mõtlen seda, kus see maja on, mida sa arendasid? See on, tegelikult oli üks linna osa, et see oli 300 hektarit maad. Tbilisis siis? Tbilisi, jah, ta on põhimõtteliselt nagu Tbilisist 20 minutit mäeots on niisugune mäeots või tipp põhimõtteliselt ja siis niisugune 360 kraadi Kaukaasia mägedele vaatad ja tegime sinna golfiväljaku ja siis ka projekteerisime hunnikus igasuguseid maju, et sinna tulevikus tuleb nagu 10 000 elanikku, et siis tuli ka trasse ehitada ja teid ja kõik siukseid asju. Pöörane värk. Väga pöörane, see on tagantjärgi on täiesti hullumeelne. Ühesõnaga, sa ikkagi nagu täiskohaga muusik ei ole, jah? Ei ole jah, mulle tegelikult väga nagu meeldib nii, kuigi ütleme, kui nagu prioriteetidest rääkida, siis muusika on ikkagi veidike konkureerib selle isikliku eluga, et selles mõttes muusika on nagu võib-olla kõige paremini defineerib mind inimesena, aga mulle meeldib tegelikult nagu ehitus ja selline majad, et see on põhimõtteliselt nagu loo kirjutamine, aga hästi füüsilisel kujul, et see on lahe on seda ka teha. Rasmus, kas sina nimetad ennast täiskohaga muusikut? Ma arvan küll, jah. Lihtsalt probleem on see, et selleks, et täiskohaga muusikut saavutada, tuleb, nagu sa ütlesid, ohverdada kohati nagu eraelu ja võib-olla hobid, et kõik need läksid sellisele ohverdusaltarile ikka mõnda aega tagasi, et kui kunagi meeldis mulle veel purjetada ja kui kunagi mulle meeldis veel, ma ei tea, sõpradega mingit bowlingut mängida, siis need asjad jäävad ikka järjest nagu harvemaks. Mis see tähendab? Sa ju ei mõtle siis kogu aeg uut muusikut välja? Ei, aga ma veel nühin ikkagi veel koolipinki ja siin ka muid kohustusi elus väga palju, et ma olen lootnud nagu, vaatad sinna kuradi kalendrisse, vaatad, millal ma saan teha vähem tööd, 12 tundi päevas keskmiselt iga päev. Ja siis ma olen seda nagu lükanud, need lohutanud, 2 kuu pärast tuleb 10 ära ja siis kurat, ma ei tea, aasta või 1,5 aastat kestnud ja kokkuvõttes tegelikult peaaegu 7 aastat. Ja siis nagu ei paista seda lõppu. Nüüd ma jälle loodan, et kevadel läheb kergemaks, kool peaks teoreetiliselt ära lõppema. Mis see eriala on, mis sa lõpetad? Oh jumal, ärirahandust õpin, et me mõlemad TTÜ poisid. Mina? Ei, mina olen Tallinna Tehnikakõrgkool, ehitus. No, okei. Jah, siin tuleb väike rivaliteet juba mängu. Ei, TTÜ on väga hea kool.
Räägime natukene teie varasematest kogemustest Eesti Laulul. Rasmus, sul on 2 korda, eks? Mul 2 korda enne, 2 korda enne, jah. No see esimene kord tuli kohe Superstaari saate Tuules põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt küll, jah. See oli nii totter aeg. Ma ei tea, tegelikult täiega äge olla nii loll olnud kunagi nagu avalikult. Aga... Mis see tähendab? Mis mõttes loll? No, põhimõtteliselt see laul, me kirjutasime selle niimoodi, et ma ei tea, väga mingi kontakti ei saanud. Need olid Pärnus, ma olin Tallinnas ja elasin ma Meriton hotellis 3 kuud seal, olin kurb seal mingi hotelli taas ja siis laulu valisime välja nii, et meil 2 laulu üldse, nagu teisele ei viitsinud sõnu kirjutada, davai dance läheb, noh. Siis läksime selle dance'iga mingi otse stuudiosse, siis laulsin selle mingi otse sisse, jäin bussist maha ja siis ma olin kuradi keset mingit Paidet. Türil oli stuudio, bussi ei tule enam, siis mingi kuradi hääletasin mingi niimoodi, muidugi Superstaari see saate nagu tuleb ka ja häält tuleb hoida, ja ma hääletan kuradi Türist mingi vihmaga Paidele kuradi talve, saan sinna, saan mingi viimase bussi peale, buss sõits minema enam, ma jooksin järele veel, et kuule palun võtke peale, mul on enam mingi Superstaari finaal homme, see läks, noh. Niimoodi need asjad käisid, kuradi kogu otsustusprotsess oli selline, ma ei tea, 5 sekundiga tehtud, nagu, mis on järgmise aasta kuradi plaan ja mis on 5 aastak nagu. Aga ei, naljaks. Aga läks ju hästi kokkuvõttes ka sellel dance'il, on ju? No jah. Finaali. Aga ma arvan, et täitsa hästi läks, et kindlasti oli seal see Superstaari nagu tuul ka veel puhus, aga ei, ma arvan, et meil läks väga hästi ja võrreldes seal teiste inimestega, kes tulid ka, et me jäime väga rahule. Kas sa tunned, et sa sellest Superstaari laineharjast võtsid maksimumi või tagantjärele oleks võinud rohkem välja pigistada? No tegelikult sai päris palju nagu vähemalt selle esimese paari aastaga pigistatud. Mul oli hästi raske pigistada kohati, sest et nagu kuradi kivi pigistaks, sellepärast, et maailmas on, ma ei tea, umbes 700 vist seda Superstaari sooloalbumit. Ja panid tähele, mõtlesin soolo. Need on kõik sooloartistid albumid siiani olnud. Kuni juhtus Rasmus Rändvee, kes lihtsalt jonnis mingi 6 kuud, et tahab bändiga plaati teha nagu lihtsalt mingi seni kaua, kuni lõpuks öeldi mingi okei, keegi jõudnud vaielda enam ja mingit uut koosoleku aega panna, kus ma lihtsalt nagu mingi keeldun kategooriliselt, sest mul oli nii oluline ja südamelähedane see bänd. Ja siis sai selle bändiga plaadi teha, aga selle tõttu see natukese nagu viibis ka, et meil läks 9 kuud, et plaat teha, kuigi tegelikult enamus laulud olid nagu valmis ja see protsess algas 6 kuud hiljem nagu. Ja sealt edasi, noh, tagasivaatepeeglis on asjad ikka teissugused, et isegi autopeegli peal on kirjas, et objektid tunduvad lähemal või kaugemal, et natuke see on minevikuga sama. Et noh, võib-olla, et kes teab, poleks, et oleks ainult kohe soolokarjääris, nüüd oleks kindlasti nagu lihtsam. Aga samas, ma ei tea, ma tegin seda, mis oli sel ajal südame lähedane ja see bändi asi oli äge ja seda sai tehtud, et lihtsalt kindlasti bändi imagoloogialt liikudes täis sooloartistiks on uuesti jälle palju tööd. Miks see bänd ära lagunes? Kuule, nagu rongid lähevad eri poole jaamadesse, siis natukese läks meil ka ja tegelikult kõik algas mitte rongijaamas, vaid lennujaamas ja Tallinna lennujaamas ja mu bändikaaslased läksid Inglismaale elama. Sõjaplaan oli selline, et davai, te lähete Inglismaale mussi õppima, ma lähen 1 aastat ETÜ-sse, võib-olla vaatan BFM-i ka korra ja et siis umbes tulen järele, et võtan mingi akadeemilise ja teeb see UK-s bändi, aga siis juhtus elu, et tuleb kusagil baaris mingi 220 tundi kuus mingi enam-vähem mingi õluk kallata ja vetsupugu koristada ja siis nagu selleks ajaks läks kuttidel nagu see muusika täitsa nagu meelest ära või mis meelest ära, elad seal kusagil, ma olen käinud seal ka. See on ikka suht nukker, mis ostab sulle 2200 € kuus Londonis, põhimõtteliselt nagu mingi Eesti metsa sotsiaalne korter, nagu see on ikka mingi kuradi vett ilgub laest, mingi sooja vett ei ole, mingi vaibad veits hallitavad niimoodi, juhtmed jooksevad kõik niimoodi, kui meil käib juhe seina sisse, siis neil käib juhe seina peale. Ja kõik ostab läbi, kõrval olid Araabia kutid, kuulasid mingit eriti ägedat Araabia, mingit tümmi, siis kui meie seal käisime mingi hommikul kella 5 nagu, et see on Londoni elu ja niimoodi talle lahku läks vaikselt. No sellised vanakooli mehed ütleks praegu, et teate ikka Eesti muusika lumehelbekesed küll. Mis mõttes? No, ei no tegelikult oligi see, Ei, ma ei olnud mingi lumehelbeke. Kus sulge öelda, Öelge kohe. Aga ei tegelikult, mis
viga polnud midagi ja keegi selle peale selle ära ei surnud, et seal mingi 14 kraadi oli õnneks, aga pigem lihtsalt suri muss nagu selles suhtes ära, et lihtsalt füüsiliselt ei olnud aega ja laulud, mis tulid, olid ka lihtsalt toored, sest et sul on mingi 3 tundi enam-vähem kirjutada, enne kui sa mingi kukud magama. Ja siis need laulud jäid mingi poolikuks ja selliseks projektiks ja hästi palju sellest ajast. Ma tahan nüüd rääkida 2015. aasta Eesti Laulu poolfinaalist, mis on ilmselt üks kõige tähelepanuväärsemaid tegelikult, sellepärast et selles poolfinaalis olid muu hulgas Karl-Erik Taukar, Liis Lemsalu koos Egert Milderiga, aga ei Taukari ega Lemsalu poolt ei hääletanud rahvas. Mis seal juhtus siis ikkagi? Tead, ei tea ja vist ei uurigi enam tagantjärgi välja, aga ma ei tea, äkki olin lahja või? Et eks ma olen nüüd harjutanud kõvasti ja äkki nüüd kannan välja ikkagi poolfinaali ja võibla rahvas on nii lahke ja hääletab mind finaali. See oli väga hea lugu tegelikult, Hold On. Jah, mulle võibla alguses isegi nii palju endale ei meeldinud, aga ajaga niimoodi vaikselt armusid. Jah, tegelikult oli ju jah, tõesti jah. See on esinejana ikkagi ainukene kord, kui sa oled Eesti Laulu olnud? Jah, ma olen siis ongi siuke tausta jõud olnud, et mingi kogemuse ma sealt sain ja võibla selle pealt on siis sellele Eesti Laulule natuke nagu parem minna. Aga jah, rohkem nagu pole olnud. Mida sa õppisid sellest aastast 2015? Võibla ma olen ikkagi nagu järgnevate aastatega võibla rohkem isegi õppinud seda, et ei piisa sellest, et sul on lihtsalt teed nüüd laulu ja siis esitad ja nüüd ootad, kuidas sellel läheb, et kõik see muu süsteem selle ümber peab ka toimima, et kõik see plaan, et mis sa nagu esiteks, mis selle looga öelda tahad, mis sa pärast seda, võib-olla kõige olulisem on see, et Eesti Laul annab hästi suure nagu võimendi, aga kui see on siuke nagu õhupall, mis sa siis lihtsalt pärast Eesti Laulu tühjaks lased, et siis see pole lõpuks sellest võib-olla nii palju kasu, et tuleb mõelda nagu järgnevate sammude peale ka, et siis sellel aastal on see tuld nagu selles mõttes hästi, et ma olen nagu täpselt enda looga, et ma ei ole nagu teinud Eesti Laulu jaoks lugu ja mul on ka järgnevaid lugusid nagu välja anda, nii et siis see läheb nagu justkui niimoodi loogiliselt edasi, et tuleb ka 4. ja tuleb ka 5. ja ka 6. ja võib-olla ka album lõpuks, et on üks osa sellest süsteemist. Rasmus, mida sina oled 2 korrast õppinud? Tegelikult õppida on palju, et kindlasti üks asi on võib-olla, mida tähendab televisioonis esinemine. Et see on ikka tegelikult päris teine, et kui sa live-kontserdil võid enam-vähem, ma ei tea, spagaati visata ja seal hüpata, sest telekas see tegelikult väga nagu lubat ei ole, sellepärast, et seda on ikka häälest kuulda. Et see oli alguses väga raske asi, mis mul kui nagu mingil kuradi põlisel Pärnu rockeril oli õppida, et tahaks täiega nagu mingi pead seal raputada, aga see kõla väga hästi. Kontserdil näeb äge välja ja niikuinii kuuled nii palju, kui sa kuuled kontserdil vokaali, aga kontserdil on teine. Ja kindlasti ma ise isiklikult hästi naudin sellist suure produktsiooni kaadervärki ja nendega koos töötamist, et hästi palju õpetab inimestega suhtlema ja inimestega siis sellist suurt asja nagu kokku panema pika perioodi jooksul. Ja samamoodi tegelikult, et üks asi, mis Egert tõi hästi välja, et see, et Eesti Laul on tegelikult ainult selline hüppelaud, aga see nagu hüppelaualt nagu otse kuskil auku tagasi hüppad, see ei ole nagu väga mõtet sinna hüppelauale minna nagu, et tegelikult mõnes mõttes olulisem on see, mis tuleb pärast, kui see, mis sa teed Eesti Laulul, või mitte, et see oleks olulisem, need on omamoodi mõlemad väga olulised, aga võib-olla artisti selliselt perspektiivist kindlasti on väga oluline mõelda selle peale, et mida sa tahad sellega saavutada, et seal niisama väga kõlba käia ka, sellest, et oleneb, et Laura on palju käinud ja tal on nagu kuidagi teine profiil, aga kui ma käiksin nüüd mingi 5 aastat järjest, siis tuleks see mingi eurolauliku maine võib-olla juurde mingil maalt. See oleks halb? Ma ei tea, kas otseselt halb oleks, aga samas nagu ühest saatest ühe saateni elada oleks ka nagu kuidagi väga rutiinne, et ikka tuleb ise ka mingid elukeerdkäike avastada. Läheme korra ajalukku, mõtleme nende laulude peale, kes on kas Eesti Laulul osalenud või kas või eurolaulul enne seda. Meenutage, mis on teie jaoks olnud kõige paremad või kõige ägedamad või kõige erilisemad numbrid? No Everybody. No ikka see oli... Paus kandis. et
see, no ma mäletan, ma olin ikkagi väike poiss siis ja siis kui ikkagi võit koju toodi, noh, šef, et selles mõttes respekt ikkagi Taneli ja Bentoni ees endiselt veel püsib nagu kõrgelt, et ikka vinge asi sai tehtud tõesti ja noh, super laul ka, et see, ma arvan, on kõige eredam ikkagi. Sa olid väike poiss, vaatasid kodus, jah? Jaa, ikka vist kodus, jah. Kineskoop oli vist, siuke suur telekas. Ma just terve elu on Everybody mu peas olnud just sing a song. Siis ma nüüd kuulasin, kui ingliskeelne lõpuks nagu üsna selgeks juba saanud siin aastate peale, siis ma sain esimest korda aru, millest see nagu laul mingi enam-vähem räägib, sest on terve aja olnud nagu see E-Macarena ka, vaata, et mitte midagi aru ei saa, siis E-Macarena tuleb, E-Macarena! Et sellega oli sama. Mis mulle tegelikult hästi meeldis, võib-olla oli ise žüriis ka sel aastal, kui Portugali see, öelge nüüd, kes see võitis? Sobral. Võimalik, Estaeg oli. Ühesõnaga, mulle meeldis hästi lihtsalt nagu võib-olla sellise monumendina nagu see võidu tähendus ja mulle meeldib, et vaat Eestis on ka hästi pikalt olnud jutt, et kas peaks olema Eurovisioon ja Eesti laul eraldi. Ja kui see nagu kunagi oli võib-olla aktuaalne, sellepärast et selline Balkani vaibiga muss oli Eurovisioonil ikkagi kõrges aus, mida ta on ka tänapäevani, aga siis, et see näitab natuke see, et Eurovisioon liigub ka sellise klassikalisema popmuusika poole ja minu arust see oli hästi äge, noh ja see on üldse popmuusika, et vaadatakse rohkem emotsiooni. Kas meil on ka oma Sobral olnud? Võib-olla tuleb keegi ette. Mikk Pedaja, jah. Et see võib-olla on kõige lähedasem näide. Ja tema oli ka täpselt selline hingemuss. Lihtsalt ilus hing, ilusat muusikat tegemas ja mulle meeldib ka selline asi nagu kogub ka häält. Nii paljud head äktid on ikka Eestis jäänud teiseks. Et ma ei tea, kas see on õnnistus või õnnetus, aga... Seda on palju, jah. Jah, Vinni puhna. Selles mõttes, kui ta... No, Birgitiga vist võistlesid. Et Birgitil oli ka hea lugu. No, Vinni puh oleks võinud ikkagi selle Eurovisiooni laest alla rippuda. Tenfold Rabbit ka. Teine jälle... Et päris palju on selliseid. Ma olen tihti selle teise koha fänn rohkem nagu muusikaliselt ise ka. Lõpetuseks mul on teile väike viktoriin. 3. koht sellel viktoriinil on siis teada, tema on Laura, kes täna puudub. Aga teie siis võistlete esimese ja teise koha peale ja mul ei ole palju küsimusi, 5 küsimust ainult ja kõik need on väga lihtsad Eurovisiooni ajaloost. Ja võitja saab mida? Võitja saab au ja kuulsuse. Okay, 10 korda kuulsam, nagu teatud lavastus lubati. 1964 oli aasta siis, kui Taani korraldas Eurovisiooni. Paraku pole selle aasta lauluvõistlust võimalik vaadata. Miks? Variant on ka. Sel aastal kanti seda üle ainult raadios, salvestus põles hiljem ära või salvestus kustutati kogemata sellepärast, et oli lintide puudus. Mina pakun, et raadio. Raadio, jah. Oota, teine oli... Salvestus põles ära. Salvestus põles ära. Ma arvan, et midagi ikkagi lintidega juhtus, et ma arvan, vist mingi, ma ei tea, mustvalge aeg oli siis või? Et siis võib-olla ikkagi juba filmiti, et aga... Ja 3. oli... Salvestus kustutati kogemata ära, sellepärast, et oli lintide puudus. Okei. Ma arvan, põles ära midagi, mingi arhiiv läks põlema. No jah, täpselt nii põhimõtteliselt. 70-ndatel oli Taani ringhäälingu ruumides tulekahju ja sinna see salvestus jäigi. Mingi lootus on, et tegelikult Prantsusmaa leidis enda arhiividest selle salvestuse üles, aga seni pole veel avalikustatud. Nii et tuleb oodata ja Prantsusmaa arhiividest tuhlata. 2 aastat tagasi võitis Eesti laulu Elina Nechaeva. Väga tore, et te rääkisite, et teise koha laulude fänn. Kes tuli Nechaeva järel teiseks? Parent ei ole või? Ei ole. Mis aastas oli? 2 aastat tagasi oli 2018. Äkki oli Uku või? Ei, oota, ma mõtlen. Oota. Mina pakun Stefan. See ei ole paha pakkumine, aga see ei ole õige. Aga Stefan oli 3. Stefan oli 3. Siis ma tean teist ka juba. Tead või? Vist tean, jah. Kes see teil oli? Kas see oli Uku või? Ei, see ei olnud Uku. Uku oli Mullu. Oota, aga siis ma isegi olin vist sellel aastal seal mingi looga sees. Oota, mis aasta see oli? 2018. 2018, jah. Ma esinesin ka seal. No Eesti Eurovisioon, mis nimi teil tuleb esimesena pähe? No, ma ei tea.
äkki kunagi ammu tuli Pajusaar, siis vahepeal tuli Lõhmus ja nüüd tuleb Rästa. Stig Rästa ja lugu Home. Home, õigus. ja. Lähme edasi. Aastal 1977 lükati Londonis toimunud Eurovisiooni lauluvõistlust ootamatult 2 nädalat edasi. Mis oli põhjus? Kas BBC töötajate streik, erakordselt suured tormid olid keeranud lennuliikluse tuksi või valitses terrorioht? 77. Ja. Terrorioht. Mis esimene oli? BBC töötajate streik. Ma pakun teise variandi. Ehk siis suured tormid. Ja. Ja ma tahaks ka nagu sama pakkuda, aga nüüd on igav, kui ma pakun. Sest ma arvan jälle see Islandi mingi vulkaan purskas seal ja siis keegi ei saanud kohale. Aga ma pakun lihtsalt, muidu ei ole huvitav, kes võidab, on ja, et siis ma pakun, ma panen streik. Ja see on õige vastus. See on õige vastus. 2 küsimust veel. Rasmus, sa pead pingutama. Kreisi raadio Leto Svet ei pääsenud Eurovisioonil poolfinaalist edasi, jäädi oma poolfinaalis eelviimasele kohale. Selle poolfinaali võitja sai 156 punkti. Mitu punkti anti Euroopa poolt Kreisi raadiole? Võite mõlemad pakkuda täitsa rahulikult. 1. No ma panen 2. Läks tunduvalt paremini, 8 punkti anti. Isegi anti, näed. Ja, kui ma õigesti mäletan, siis Soome andis neist umbes 6. Aga Soomet praegu ei arvestanud. Ei, läks. Viimane küsimus. Esimestel Eurovisiooni lauluvõistlustel ei tulnud pärast võitja välja kuulutamist esimesena lavale võiduloo esitaja. Kes tuli? Helilooja. Jah, helilooja ja sõnad autor. Ma mäletan veel, et Serge Gainsbourg käis ka veel enda lauluga seal, selline naljaks tuli mul purjus. Sest et ta vist oligi nagu viimastel aastatel üsna selline udune ja siis see oli ka nagu tore, aga samas ta nagu prantsuse muusika selline ikoon ka Eurovisioon ja see kokku pannes mest suht selline ikooniline muusika ajaloo hetk. Nii et selles mõttes on ikkagi Eurovisioon natukene muutunud. Mina pean piinlikkusega ütlema, et ma ei kuulnud küsimust, sest ma hakkasin Leto Sveti nagu äkti peale mõtlema. Ja siis te juba rääksite ja siis ma mõtlesin, äkki ma saan pihta teie jutust, ei saanud. Et kui sa oleksid nii lahke ja korra veel. Ma küsin uuesti. Muidu... Kuula hoolega Egert Milder. Esimestel Eurovisiooni lauluvõistlustel ei tulnud pärast võitja välja kuulutamist esimesena lavale võiduloo esitaja, aga kes tuli? Tahad vastata ka veel? Oota, nüüd ma pean ju mõtlema. Aga tead, Rasmus, äkki sul on juba midagi küpseb? Ma juba vastatud. Oli, sa vastasid ära ka või? Aissud, küll ma täiesti maha jäin. Heliloo ja sõnad autor. Leto Svet, võttis kogu tähelepanu. Kas te hääletasite Leto Sveti poolt? Pigem vist ei hääletanud. Aga Kreisi raadio on ikkagi, oli šef selles mõttes, võib-olla isegi hääletasin. Mis on lemmik Kreisi raadio sketš? Mulle meeldib see, kus nad on Pärnus ja siis nad räägivad, kuidas siia arendus tuleb sulle võib-olla selline... 800 miljonit, jah? Jah, 800 miljonit, jah. Väga hea. See on mu kodu kõrval tehtud ka, see on eriti tore vaadata, nagu ma lähen sealt reaalselt mingi 50 meetri kaugusel, kus nad seda filmivad ja siis ilmselt ma olin mingi selline 3. klassi poiss, kes mingi õndsas teadmatuses mingi kodutööd tegi, siis kui nad seda seal filmisid. See oli segav küsimus muidugi, aga äkki see business või? Mingi, mis nad midagi tahtsid müüa või? Ei, tahtsid mingi äri teha. Ja just. Sellest rääksid sama. Rääksid samast. Davai, no... Palun vabandust, ma olen nii häiritud siin. Okei, oota, no ühesõnaga, sellele vastusele ma annan alla, ma ei oska. Ma proovisin paralleelselt ühe ajupoolega seda... Küsimus on, mis su lemmisketš on? Ja, siis ma ütlesingi selle, tegelikult pean nõustama, et see on kõige, ja siis muidugi Kivipallur töötas ka siis, kui ma noor olin. Ma lähen homme mingit Eesti Laulu klippi filmima, postkaarti, mis läheb ette ja siis me läheme ka täpselt selle sama raja ja siis ma peas juba nagu naersin, et umbes saame strandi juures kokku ja siis lähme Pärnu randa edasi nagu. See oleks nagu hea postkaart ette teha nagu selle selline jätk. Mitmes poolfinaal, Egert? Esimene. Sama. Ei ole või? Ei ole, võib-olla. Kurb kuulda. Või no, samas, vähemalt sõpradega. Tegelikult ja selles mõttes saame seal toetada üksteist. Ma hea veel Tartusse minna või?
ja põhjust on vähemalt minna. Ma ei jõua sinna kunagi. ja eelmine aasta mulle tundus, et äkki ei peaks, aga see aasta mõtlen, et saab seal rahulikult teata olla. Muidu Tallinnas on ikkagi mingid muud tegemised ka natuke, aga nüüd on ikkagi see, et lähed sinna Tartusse ja ongi ainult Eesti Laul, et see on tore. See tegelikult, ma arvan, see aasta ma naudin seda ikka väga. Oleneb, mis ööbimise saad. Ja ma just panin, bookisin ära. Mõni on targem kui teine. Sul ei ole veel Rasmus? Ma vaatasin, aga ma ei broneerinud millegi pärast ära. Sa oled nii kuulus, sa pead Facebooki kirjutama. Ei, ma lähen viimasel õhtul, nagu vanasti oleks kindlasti läinud, kui see oleks olnud veel minu endine bänd Facelift Deer, siis on seal need nagivoodid, kui ma neid 10 tükki taas võiks sinna raudselt läinud, et bändis on 5, aga kohti on 3. Või siis tee seda sama, mis sa Superstariga rääkisid, et hääleta ennast sinna Tartusse kõigepealt ja siis veel küsi sellelt, kes peale võtab majutust. Jah, et kuule, et aga kui juba küsimiseks läks. Kui sa juba aita lõpuni. Ja muideks Tartus põhimõtteliselt selline episood on, nagu me kunagi käisime pärast Superstari Tartus, mu konto jääk oli mingi, ma ei tea, 4 eurot enam-vähem kogu selle reisi jooksul. Ja siis oligi see, et küsisin põhimõtteliselt jumala võõra inimese käest, kas ma pesema tohin tulla või? Sest et nagu hotelli raha ei olnud võtta ja siis nagu selles majutuskohas oli ainult külm vesi, siis käisin Karl-Madis Bennari juures pesemas emade käterätiku. Ja Tartu on sõbralik linn. See on heade mõtete linn. Suur aitäh teile, edu! Aitäh! Suur tänu! Ja läheme edasi ja taaskord on meie stuudio täis Eesti Laulu poolfinaliste. Kokku on inimesi 4, aga tegelikult ootame ühte veel juurde, sellepärast et Shira ehk Marika on teel meie stuudio poole, aga sellest hoolimata mul on väga hea meel, et võrratuid naislauljaid on õige palju. Renate Saluste, tere! Tere! Ja Lill Mess, tere! Tere! Ehk siis Johanna Eliise, eks? Ja. Victoria Ja Karmel. Ja. Väga hästi. Lill Mess ehk siis Lala Ladies 2.0. Ja tuli ära. Ühesõnaga, et tegelikult ei saa ju nii öelda. Aga samas on see kompliment, seepärast nad on väga ilusad tüdrukud, laulsid hästi. Et selles mõttes võib-olla on igal juhul kompliment kuulda, et me oleme siis järeltulijad võib-olla. Nii et see kuidagi ei häiri teid, kui see võrdlus tehakse või? Kindlasti mitte. Alguses võib-olla oli natukene murelik, aga praegu on küll pigem kompliment. Kuulge, alustuseks võtke välja oma telefonid. Victoria, sina pead vist telefoni laadima, eks? No las see jääb, on ju. Aga teised, vaadake oma telefoni kontaktide nimekirja. Ma tahaks, et te valiksite välja, kes on kõige kuulsam inimene, kelle telefoni number teil on. Võite rahulikult sirvida ja valida. Ma võin kohe öelda. Oota. Ma tean peas ka. Me võime koos öelda 1, 2, 3. Las Renatega rahulikult sirvib. Mul läheb aega. Ja siis meie ütleme meil ei ole midagi sirvida seal lihtsalt. Nende puhul ei ole raske muidugi. Nii. Ja siis on kõik 3. No võime ära teha või? Oota, rahu. Mul on siin igasuguseid, kas ma võin juba nagu... Oled sa valinud? Oled valinud, jah? Ei ole otseselt. Ta ei tea, kes Beyoncé või Kanye või kes neist... Mul on neid kontakte lihtsalt väga palju. Liiga palju? Liiga palju. Sul on liiga palju inimesi, Renate. Sa võid meiega jagada. No, on valik tehtud? Ütleme niimoodi, et ma võtsin esimese, kes on tuntum. Selge. Võib-olla on veel tuntum. Kuna Little Messi tüdrukud siin väga kibelevad, siis hakkame sinust Renate pihta, et nad saaks veel kibeleda. No mul on siin näiteks Kaire Vilgats. Ennem ma tahtsin öelda Elma Jonessa. Aga lihtsalt kas... No ma ei ole kindel, kui paljud inimesed võib-olla enam äkki mäletavad, võib-olla uuem põlvkond ei tea üldse. Mäletame. Teie mäletate? Yeah. Kõigepealt ma ikka tahaks Elma Jonessa kohta teada. Kuidas sa tema kontakti said? Mul on siin telefonis, ma arvan, 10 aasta peale numbreid. Ja 10 aastat tagasi ma tean, et me oleme esinenud samadel nagu kontserditel, aga ma ei tea, miks mul ta number on. Kuna ma ei ole temaga nagu kunagi... ma tean, miks mul ta number on. Me hakkasime kunagi ühte laulu tegema ja see laul jäi pooleli. Miks? Ma ei mäleta. No see oligi reaalselt 10 aastat tagasi, ma arvan. Järelikult ikkagi te olete helistanud teineteisele, jah? Ja see oli ilmselt selle looga seotud, jah.
No ma usun, et paljud mäletavad, Elma Janessa kunagi ka Eesti Laulu poolfinaalis astus üles. Kas sa tead, mis ta praegu teeb? Pole aimugi. Ta vist läks tagasi sinna, kus ta tuli. Sinna, kus ta tuli. Aga ma ei tea tõesti, ei tea üldse. No nii, tüdrukud, kes on kõige kuulsam inimene, kelle telefoni number teil on? 1, 2, 3. Tanja Mihhailova Saar! Mis asja? Okei, no see oli Oota, mida? Timo on meil ka ju täitsa kuulus meesterahvas, Umma muudus ju kunagi. Umma muudus ja, aga Tanja Mihhailova on jah. Mihhailova Saar oli siis saime kõik kevadel tema telefoninumbri ja jube elevil olime kõik. Ja. Enne kui ta meid Facebookis sõbralistil, siis meil oli juba ta telefoninumber olemas. Aha. Oota, meenutame seda asja nüüd täpselt, et kui palju neid üpris ühe pikkusega tüdrukuid siis kokku oli, kelle hulgas te pidite siis kõige säravamad olema? Ühe pikkust ülejäänud olid kõik pikemad. Supermodellid olid seal. Et teie olete kõige lühemad. Päriselt ka. Ma ei usu seda. Oligi küll ausalt. Äkki me ei mäleta lihtsalt. Äkki me ei näinud teisi. Ei no, nende hulgast, keda me nägime, keda oli mingi 25, siis sealt me olime kindlasti kõige lühemad. Sest et vahet pole, kellega meid kokku pandi seal nagu proovima, et kes kellega kuhugi bändi kokku sobiks. Siis iga kord oli niiviisi, et olid 3 tükki olid nagu pikk ja siis oli üks väike kõnn. Ja tegelikult oli naljakas lugu see, et kui meil oli see esimene casting oli, esimene casting oli ära, siis mulle pärast helistas siis Timo õde Liis-Mari ja mina mõtlesin, et mind võeti nüüd vastu ja nüüd ongi nagu kõik, aga tema küsis hoopis, et kui pikk ma olen. Ja siis ma pidin talle ütlema selle... Kahetsusväärselt ütles 160. Ja sinna see läks. Ühesõnaga 160 sentimeetrit, nüüd meie kuulajad teavad ka seda kahetsusväärset fakti või? See on meie keskmine. See on keskmine, sest mul on natukene siiski lühem, tuli välja. Aga no näete, võeti bändi vastu. Ühesõnaga perearsti juures käisid tervisetõendid ka hankima, kõik pikkused ja kaalud võeti üle ilusasti. Muidu ei võetud bändi. Ütlesime tükk aega, kes on meist pikk. Ei, mida siin vaielda on, vaadake otsa palun. Nii, kui teil oli nagu pikkuseelis, et te suhteliselt samas kategoorias, siis ikkagi mida tuli teha, et neid ülejäänud 20 pluss tüdrukut edestada? Laulda, tantsida ja näidata oma energiat. Julgust kindlasti. Et kindlasti seal ei tulnud kasuks see, kui olla arg ja minu puhul näiteks oli esimest korda see, et ma ei tundnud seda üleliigset närvi, mida ma alati tunnen, et Tanja pani hästi, ütles kohe ära, et ta teab, mis tunne see on ja see kuidagi tõmbas mind nagu rahustas maha, et umbes, et nüüd on meid siin mitu, kes võivad samamoodi tunda ja väga, väga tore oli ja kõik kaasosalised olid ka väga sõbralikud ja väga mugav oli. Ja Johanna, sinu puhul siis tuli kasuks see, et sa oled täpselt sama nägu, mis Tanja. Ma arvan, et see sai jah nagu saatuslikuks, et ega mind muidu valitud ei oleks, aga kuna ma olen nii sarnane temaga, et siis võeti jah selles suhtes. Kas te mäletate esimest kõnet ka, mis te Tanjaga tegite kõik? Jaa. Mis ta rääkis siis? Ei, ta tegelikult lihtsalt helistas, et ütles, et kutsuks tagasi järgmine voor, mida ei pidanud olema alguses. Tegelikult see, kus me käisime, kõik need 25 tüdrukut pidi olema viimane ja siis helistab Tanja niimoodi kolmapäeva õhtul on ju, oled diivani ees, on ju, pikutad juba vaikselt ja siis helistab sulle täiesti normaalne telefonikõne kolmapäeva õhtul on Tanja Mihhailova Saar. Sealt me saime kontakti. Jah, sealt me saime kontakti. Gruppi veel ei saanud, kontakti saime juba. Ja helistab ja ütleb, et sooviks tagasi kutsuda mõned neiud ja proovime veel paari asja teha. Ja siis õhtul saadetakse teile tantsu ülesanne, mõtlesin, what, okei. No põnev igal juhul. Ja nüüd on siis peaaegu aasta täis juba, eks? Pool aasta pigem, jah. Maikuus saab. Hakkame muusikat kuulama. Ootame Shirat, hakkame muusikat kuulama ja hakkame nüüd niimoodi kuulama, et need on teie 3 võistluslaulud ja see, kes tuleb ära, et see on tema lugu, see esialgu ei räägi midagi. Teine kuulab natukene ja pärast peab rääkima. Millest see laul kõneleb? Suve taevas tundus sinisem sel ajal. Polnud meile kohustusi üleliigset. Lilled kimpu kogusime kaunilt tasa.
nii, kergemuusikakollektiiv Little Mess, millest räägib Renate lugu videomäng? Minu lapsepõlvest Victoria siin. Mina olen ka niimoodi aru saanud sellest. Ikka lapsepõlvest ja mälestustest. Sõprusest. No see video oli nii armas lihtsalt. See oli tõesti. Lapsed olid seal väga nunnud ja no lapsed juba ütlesid ka ära, et lapsepõlv ja mälestused ja pigem selline minevik, aga positiivne. Renate, oled rahul selle kommentaariga? Ja põhimõtteliselt küll, et kui sa mainid seda positiivset poolt, et seal väike selline negatiivne pool on võib-olla see, mis ma sinna laulu veel ka panin, et ongi nüüd me oleme täiskasvanud ja nüüd me ei kohtu enam nii tihti, et see on natuke nagu kurb. Aga kõik need head mälestused ikkagi jäävad sellest ajast alles ja neid meenutame. Väga ilusa sisuga lugu on. Väga täppi. No keegi oleks meid näinud siin selle ajal, kui me kuulasin, siis meil ikka jalg tatsus pea käis ja... Renate, kas need väga toredad mänguhelid, mis seal refräänis on, kas need on mingist päris mängust võetud või see on ikka mingi sample või? Seda peab küsima produtsendilt, ma ei tea. Mis su lemmik videomäng oli, kui sa olid laps? Age of Empires. Sa oled ikka nii noor, jah? Ma lootsin mingi Super Mario või Tetris. Kui ma 3-4 olin, siis ma tõesti mängisin Super Mariot ka. Kui 3-ne või? Ja, ma sain esimesest levelist läbi, kui ma olin mingi 8. Ma olin väga-väga väike, kui mu tuppa toodi mulle juba arvuti, mul oli nagu väga suur huvi selle vastu. Aga kui vanemaks sain, siis ma hakkasin natuke selliseid strateegilisemaid mänge mängima ja see mulle väga meeldis ja ma mängin seda harva, aga vahest veel praegu ka. Ja nüüd on mul hea meel, et lõpuks on meie stuudiosse kohale jõudnud väikse ilmnemisega ka Marika ehk Shira, tere! No tere ja ma väga vabandan. No pole hullu. Me peame nüüd hästi kiiresti sinuga ka järeleaitamistunnid ära tegema. Sa pead vastama jah järgmisele küsimusele. Stig Rästo on kõige kuulsam inimene, kellel telefoninumber sul on? Jah. Selge. Hakkame kuulama ühte laulu, ma räägin sulle ka. Kui see on sinu laul, siis sa pead olema vait, sellepärast et teised hakkavad varsti rääkima, millest sinu laul kõneleb. Kui see on kellegi teise laul, siis pead ise ka tähelepanelikult kuulama ja varsti hakkama aru saama, millest see laul räägib. Kuulame. Okay. The party started when you slammed the door. I didn't want to see you anymore. Need no encore. I take the blame. Yeah. For quite some time I love to roll the dice, but something's missing in this paradise. I'm not thinking twice. I'm changing the without a reason. If I cannot see you living without a reason, all I wanna do is run to you, run back to you. I'm living without a reason. If I cannot see you living without a reason, all I wanna do is run to you. See on siis Little Messi võistluslugu Without a Reason. Renate ja Shira, te peate nüüd kahe peale välja rehkendama. Millest see laul räägib? No armastusest, eks ole. No kindlasti, et keegi lahkub ilma mingisuguse põhjuseta. Sihukeste pilkudega minu peale vaadetakse siin. Kuidas tundub? Said pihta või? Ma arvan küll. Peaaegu. Keegi lahkub ikka. Keegi lahkub alati. Armastus seal oli. Armastus on alati. Et väga head pakkumised sellest. Saab peaaegu alati täppima. Aga midagi peab seal ikka veel olema. Armastused siis on... Armastus siis mille iganes vastu. Videomängu või kosmose. Tegelikult see on õige. See on õige. Ja kui me oleme ka pannud sinna selles mõttes, et võib-olla loo nagu need sõnad, tekst on siis selline natuke nagu tumedam, ehk siis nagu living without a reason, et 3 tüdrukut laulavad, et ma elan ilma põhjuseta, eks ju. Aga tegelikult me oleme pannud sinna nagu, kui me seda laulame, siis emotsioon on nagu pigem positiivne. Et võib-olla see on ka mingisugune vabanemine.
mingis mõttes. Kas ja kui palju te ise olite selle laulu loomeprotsessi juures või teile toodi track ja sõnad ja hakkasite laulma? Ei, me tegime sellega kõik koostööd. Seal oli hästi palju inimesi muidugi ka erinevatest riikidest, isegi tegelikult olid inimeste käed mängus ja tegelikult juba päris pikka aega me valisime kõik koos, milline muusika võiks sinna sobida, mis emotsiooniga võiks üldse see laul olla, et me kuulasime erinevaid tracke ja panime siiski selle asja ikka kõik koos tiimina nagu püsti. Ja, päris tihti ka sõnu sai vist vahetatud, et selles mõttes, et kuidas me hääldame ja kuidas meil mugav on. Ja kuidas meil mugav on ja nii, et see päriselt kõlaks nii, nagu see sõna kõlama peab. Ja olimegi siis seal stuudios ja tuleb meelde just see Victoria hetk, kuidas ta käis. Ma ei mäleta, mis need sõnad olid ja mitu korda ütles ja tegi ja liigutas suud ja niimoodi ja ühe sõna pärast läks tund aega ja tegelikult oli meil kõigil niimoodi, kõik elasime seda päris korralikult üle. Aga nagu näed, et Aga tuleb meelde siis mõni ebamugav sõna ka, mis välja vahetati või? Need ei olnud väga ebamugavad, lihtsalt kuidagi kõlasid autoselt. Nagu isegi sõna days kõlas nagu dice või dice ja siis sa seisad juba ja mõtled, kas ma päriselt ei oska öelda sõna day. Te ei ole vist Egert Milderi laulu kuulnud, seal ei kõla ükski sõna nii, nagu ta peaks kõlama. Võttage rahulikult. Aga no see ongi omapära siuke. Just. Kindlasti. Kuulame ühte laulu veel. Why don't you meet me out in space, babe? Why don't you meet me out in space? I am drowning, wanna give you all my love. I am doubting that you'll make that call. All of my troubles wanna let go. You make me feel like I'm losing control. All of my senses deep in my soul. Follow your shadow till your heart is cold. Hey, why don't you meet me out? Millest räägib Siira lugu? Ma tohin ühe tähelepaneku välja tuua, et Little Mess enne siin möllas ja rähmas ja siis tuli see Out in Space ja kõik oli vaikuses. Mitte ühtegi liigutust, kõik kuulasid. Väga hea lugu on. Aitäh. Nii. Aga teate, selle peale võib öelda armastus ja keegi ilmselt lahkub ka. Ilma põhjuseta. See on alati täppi suguste lugude. Äkki Renate luges midagi muud ka välja? Ei, suhteliselt sama kõik, eks see ongi sellise ülevoolava tunde kirjeldus võib-olla, et jah, eks ta kindlasti on armastus ja tunded on need põhilised asjad ja põhilised emotsioonid, mida ma sinna sisestasin, aga kui niimoodi natuke sügavamale minna, siis ma tegelikult sellega, et ma ütlen babe, why don't you meet me out in space, siis ma tegelikult alateadlikult tahan jõuda kuskile sinna, kus ei ole gravitatsiooni, kus ma ei saa ära uppuda, kus ma ei saa maha kukkuda ja ma saan oma kallimaga seal selles space'is niimoodi mõnusalt olla. Võt nii. Ma olen selle aastal saanud juba 3 korda seda küsida, 4. korda küsin veel. Kui palju sellest loost oli valmis, kui sa Karl-Ander Reismanni juurde läksid või kuidas see käis? No valmis oli täpselt nii palju, et oli kirjutatud see osa Babe, why don't you meet me out in space kuni refräänini ja klaveri käik oli valmis, et see oligi siuke loomulik idee lihtsalt sündis siukse loomuliku emotsiooni käigus ja siis me Karl-Andriga vahepeal ikka suhtleme, vahetame ideid ja siis ma saatsin talle seda iPhone'i salvestust niimoodi, et mis sa arvad? Ja siis ta ütles, et kuule, päris lahe, proovime sellest midagi teha. Ehk siis nii palju oligi tehtud. Miks sa Stigi juurde jäänud? Sellepärast, et Stig teeb
ma arvan natukene teistmoodi muusikat ja temaga meil olid natuke teistmoodi projektid ka. Seal oli pigem niimoodi, et nendel sündis mingisugune idee ja kui nende arust minu tämber või minu vokaal sinna sobis, siis nad kutsusid mind ja tead, jah, võib-olla see on kõige loogilisem vastus su küsimusele, sest et see oli nii loomulik protsess, vaata, lihtsalt tol hetkel me rohkem olime Kallanderiga ühenduses ja nii ta juhtus. No kas ma eksin, kui ma ütlen, et selle 3 artisti peale, kes meil täna stuudios on, Shira, tegelikult sinul on ainukesena natukene nagu selles mõttes Eurovisiooni kogemust, Viktor Kroone. Mis sa seal tegid? Backtracki laulsid põhimõtteliselt või? Ja, ma laulsin backi täpselt seda osa, mida laulis lava peal Saara Kadak. Et tegelikult see osa, mida te kuulate, see versioon, mida te kuulate raadios, et seal osas on minu hääl. Aga ma tegelikult pole laivis mitte kuskil esinenud, nii et nii-öelda Eurovisiooni kogemust mul väga ei olegi. aga siuke, mingi ühendus sellega ikka on ja mul on üle selle väga, väga hea meel. Et sa laulsid juba siis seda enne Eesti laulu eelmisel aastal, jah? Täpselt. Aga sa siis stuudios laulsin. Et sa olid siis liiga vähe näosaates osalenud, et sind lava peale võtta või? Võib-olla. Jah. Ilmselt küll. Kuidas see kontakt sul üldse Stigiga tekkis? Samamoodi väga loomulikult, lihtsalt teed viisid sinna, et ma kogemata sain tuttavaks Krissi ja Hugoga, kes hetkel teevad siukest bändi nagu Ateva ja siis me hakkasime nendega lihtsalt proovima mingisugust muusikat tegema ja nad tegutsevad seal Downtown stuudios, samas kus ka Stig ja Vallo tegutsevad ja siis ma mäletan, oli siuke hetk, kui me salvestasime midagi ja siis Stig astub sisse ja ütleb, kuule, mul on korraks vähe nagu back-vokaale, palun tule. Ma olin okei, davai. Ja siis tulin siis sinna ja salvestasime mingisugused backe neile ja siis neile meeldis mu tämber ja siis nad hakkasid mind kutsuma ja hakkasime proovima veel asju tegema edasi. Nii et siuke kogemata hästi loomulik siuke teekond. Renate, kas sa oled parem üritanud ka Eesti laulule saada? Jaa. Mitu korda? Sel aastal oli 6. kord. Esimene kord ka õnnestus? Ja selle sama looga proovisin eelmisel aastal ka. No kui ühte meesartisti nüüd meenutada, siis on võimalik, et selle looga, mis ühel aastal läbi ei lähe, siis järgmisel aastal jõud superfinaali ka Uku Suviste puhul. Ütleme nii. Nii? Et kui ma eelmine aasta selle looga ei saanud, siis ma mõtlesin, et jah, et okei, las ta istub natuke sahtlis. Aga kui ma kuulsin, et Uku ütles, et ta oli oma looga juba vist 4. korda proovinud, siis ma tundsin sellist inspiratsiooni või ma mõtlesin, et issand, et kui Uku juba 4. korda proovib, et miks mina siis sellega hakkama ei saa. Ta nagu kuidagi toetas mind, kuigi ta ise sellest ei teadnud midagi. No sa oled tegelikult avalikus ees olnud juba ligemale 10 aastat, eks? Ja. See lugu Stihja, see on vist ikkagi kõige kuulsam. Nii ja naa, selles suhtes, et Stihja näiteks jõudis aastahiti edetabelis ju 5. kohale, on ju, mis on minu nagu kõige parem tulemus sellistes suurtes edetabelites, aga samas jälle vaatamiste poolelt YouTube'is näiteks suveõhtutel on peaaegu 3 miljonit vaatamist ja ma ei oska nagu võrrelda, et kumb neist võib nagu suurem hitt olla nii-öelda. Kumb sulle enda rohkem meeldib? Ma ei oska sellele vastata, seepärast nad on nii erinevad lood. Üks on drum and bass ja selline kurvem ja teine on nagu 4x4 ja selline rõõmsameelne. Et nad on nii erinevad minu jaoks. Mis sa arvad, miks sa pidid 6 korda käima enne, kui sind Eesti laulu siis suurele püünele lasti? Et ma saaks piisavalt targaks selleks ajaks. Mis see tähendab? See tähendab seda, et ma olen ajas nii palju selle muusikaga ka kasvanud, et muidugi see esimene üllitis, mida ma saatsin, kui ma seda täna kuulan, see on kohutav. Aga ega ma tol hetkel siis sellest aru ei saanud. Ja samamoodi kõik need järgmised aastad, et ikkagi ma olen selle loo siis välja andnud, olen analüüsinud, saanud aru, et jah, et see laul oligi halb, et ilmselgelt ta sellepärast ei saanudki Eesti laulule. Et see on aidanud mul nagu seda analüüsi ka teha ja iseennast paremaks teha ja ma arvan,
et võib-olla ma sel aastal olen jõudnud selle mingi tasemeni, kus ma nagu olengi valmis seal Eesti Laulul päriselt olema. No kui ma vaatasin selle loo autorite nimekirja, siis seal on ainult sinu nimi. Ja. Kas see tähendab, et sa oled selline üksik hunt või? Sul ei ole ühtegi produtsenti, kelle külje alla pugeda? Produtsent on, kes nii-öelda neid taustu teeb. Mul Lauri Lembinen põhimõtteliselt temaga me olemegi ka 9 aastat vist teinud juba, aga laulud ma kirjutan jah kõik ise põhimõtteliselt algusest lõpuni niimoodi, et ma teen need reeglina klaveri taga ja ongi selline 3-minutiline klaverilugu iPhone'i salvestatud, saadan produtsendile ja siis produtsent nii-öelda paneb trummid, kõik viiulid, klaverid, asjad sinna taha. Ja klaveri teinekord ma mängin ka ise sisse. Ja Little Mess, teil siis eraldi ka kõigil on esimene kord Eesti Laulu üritada või? Üritada ei ole. Nii. Hakkake saladus rääkima. Sellel aastal siis minuga eelnevatel aastatel osaleja Allan Kasuka mulle tegelikult teinud laulu eelmisel, 2 aastat tagasi. Ja nagu te näete, sinna ma ei saanud, aga iga asi omal ajal, ma arvan, ma olen üsna kindel või tähendab täitsa kindel selles, et ma tegelikult ei olnud absoluutselt selleks valmis, et praegu ma tunnen, et ma olen juba täitsa julgelt valmis ja mul on veel 2 tüdrukut ka kõrval, kes me kõik 11 toetame ja see annab palju julgust juurde, mida mul tol ajal absoluutselt ei olnud. Laula 2 rida sellest laulust. Ma ei mäleta absoluutselt seda, ütlen ausalt. Aga see oli tegelikult, mulle endale nagu meeldis väga, rääkis ka armastusest see lugu, et jah. Kui nüüd eraldi rääkides. Nii, ikka eraldi. Eelmine aasta ma olin Eesti Laulul hoopis tantsija, et ma tantsisin siis Marko Kaare laulule Tausta. Kuidas see juhtus? See juhtus niiviisi, et ühel õhtul helistab minu kallis sõbranna Maria Loviise-Mänd mulle, kes on koreograaf. Helistab, et kuule, tšau, mul tuli ülilahe võimalus, et tahad Eesti Laulule minna, siis ma olin mingi muidugi. Ja siis me niimoodi sattusime sinna Marko Kaare käe alla ja väga vahva oli. Ja tegelikult me just Tanjaga rääkisime, siis siuke meenutus oli naljakas see, et meie laulud olid niimoodi, et kõigepealt läks lavale Swingers ja siis läks Marko. Ja me ootasime ju seal taga nagu koos. Niimoodi, et me ei tundnud üksteist ja siis nüüd nagu põhimõtteliselt pool aastat või vähem isegi, mingi paar kuud hiljem ma olen nagu ta bändi, siis me mõtlesime, et tegelikult on nii naljakas, et nüüd oleme nii lähedased ja varem nagu seisime samas ootasime lava taga sama närviliselt tegelikult, et esinema minna Eesti Laulule ja ei tundnud üksteist. Nägite siis ka sarnased välja. Nojah, kui Tanja sust mööda läksid, ta mõtles, see on peegel lihtsalt. Ei, me tegime iga kord niimoodi, et kõnnime üksteisele vastu, siis tegime korra, okei, ei olnud peegel, okei. Victoria, siin on esimene kord või? Jaa, täitsa esimene. Täitsa uus kogemus. Meenutame natukene Eesti Laulu ja Eurolaulu ajalugu. Räägime nendest esitustest, mis on siis Eesti eelvoorudes olnud. Mis on teie jaoks olnud kõige paremad või ägedamad või meeldejäävamad? Mis Eurovisioonile Nad võivad olla jõudnud Eurovisioonile, võivad olla mitte jõudnud lihtsalt. Mul on üks lemmiklugu. No, mis sul on, Victoria? Once in a lifetime, sest ma mäletan, ma olin ühesõnaga, ma käisin aastast aastasse suveks Eesti perekondadesse, lihtsalt Saaremaal või Viljandis ja siis ma läksin just, kui lõppes see Eurovisioon ja siis me kuulasime lihtsalt hommikust õhtuni ja siis me tegime mingeid kontserte seal hoovis või korteris, et igaüks oli ines lihtsalt. Ja see jäi mulle nii meelde, et ma siiamaani vahest kuulen ikka. Mulle endale meeldis väga Liis Lemsalu lugu Runnin oli siuke nimi, eks ole. Täitsa võimalik tuli, jah? Ja vist oli midagi sellist, ma tõesti, vabandust, nime enam ei mäleta, muidu oli lemmiken ja aga ei, ma kuulasin seda nii palju, et ma alguses tegelikult, kui see hakkas raadiotes käima, siis mulle nii meeldis see lugu, ma kohe kuulsin seda raadiost, ma millegipärast ei otsin seda, ma ei tea, ja ma ei teadnud üldse, et see Liis Lemsalu on. Ja see on see, mida tegi Egertiga koos, Egert Mildriga, ei olnud? See vist ei olnud. Ei olnud. Ma ka ei tea. Umbes 2.
kokku. Okay. Roosas kleidis oli hästi. see on see idee, jah? See tõesti mulle väga meeldis ja siiamaani väga meeldis. Mis jääb naistele meelde? Roosa kleit. See sama kleit, laulu nime ei tea, aga kleit. Ma ei suuda praegu välja mõelda. Aga eelmine aasta sa osalesid ühes laulus, kas? See ongi kõige parem. Ei, see oli ka väga hea laul, mulle väga meeldis. Ja läks väga hästi kokku Marko Kaare imelise naeratusega ja siis selle laulu pealkiri oli siis nagu Smile. Et selles suhtes. Aga tegelikult ma arvan, ikka jaa. Aga tegelikult ma arvan, et issand, mulle meeldis üks aasta Eurovisioonilt üks lugu, mida ma absoluutselt praegu ei mäleta, aga mäletan, et see jättis mulle väga hea mulje, see oli väga sügav ja see oli sellepärast meeldis mulle ka veel, et see oli rääkis selle inimese elust, mis oli tegelikult päris traagiline ja ta oli selle nagu sinna laulu nii hästi pand, et mul tuli peaaegu iga kord tuli pisar silma, aga ma ei mäleta. Erakordselt täpne kirjeldus. Jah, aga ma ei mäleta. Aga mis seal seljas oli? Kas roosa kleit oli ikka? Roosa kleit ei olnud ja kusjuures ta oli punapea. Kusjuures see meenutab mulle ühte hetke, kus mu ema helistas mulle ja ta ütles mulle, et Karmel, nüüd mul on vaja, et sa ütleksid mulle, mis laul see on. Ma ei tea, kes esitas seda, ma ei tea, kas see oli mees või naine, ma ei tea üldse, kas ma laulan sulle praegu seda õigesti ette, aga ma nüüd hakkan laulma. Ja see oli Birgit Sarrapi see, et maailm ilma last, et uus saaks alguse. Ja võt just täpselt, selline moment. Ja sa said aru, jah? Ja kusjuures ma sain aru, täitsa uskumatu. Nii, teine sektsioon, Siira ja Renate, mis teil on jätnud kustumatu mulje? Ma arvan, et minu lemmik Eesti lauludest on ikka olnud see Goodbye to Yesterday. Miks? Mulle meeldib Stigi käekiri, võib-olla selle pärast. Ja ma täiesti nõustun. See oli see lugu, mida ma tahtsin ka ise praegu mainida. Tahtsin tegelikult 4 lugu mainida. Üks on see, mis osales eelmine aasta Eurovisioonil, see on Eesti poolt, aga ma ei mäleta, mis riik see oli, ma ei mäleta, mis nende nimi oli. Mis lugu oli, kes oli? Ma mäletan siuksed hästi värvilised poisid nagu hüppasid lava peal ja tal oli elektrigitarr ja friend of a friend of a friend of a friend. Jah, oli küll. Ja ülihea lugu, mulle nii ei meelde ja jäi kummitama ka teiega. Pluss üks lugu, mis üks aasta osales päris mitu aastat tagasi Eesti poolt, mis isegi sai minu arust 3. või 4. koha. Sandra Nurmsalu ja see oli hästi ilus lugu, mida ma hiljem, ma olin päris noor siis, aga ma siis üritasin isegi koolis sellega esineda, mis mul ei tulnud välja kunagi proovides, ma lõpuks ei esinenud sellega. aga see jäi mulle väga hinge ja siis Goodbye to Yesterday kindlasti ja Storm, mis me seal ikka. Mul on lõpetuseks üks viktoriin ka teile Eurovisiooni ajaloost. Te olete juba tõestanud, et teil on kõigil väga hea mälu ja te kõiki fakti esitajad teate peast. See ei ole väga keeruline, see on numbriga küsimusi ja siis on vastuse variantidega, nii et hakkame pihta. Kõigepealt läheme aastasse 1995. Kes oli siis sündinud? Tõstab käe siis, ükski kuulaja ei tea. Keegi ei olnud sündinud aastal 1995. Ei olnud, okei. Mina olin. Võitis Eurovisiooni Norra looga, mida ilmestasid pikad viiulisoolod. Sõnu oli selles Eurovisiooni võiduloos väga vähe. Mitu sõna kokku oli? Pakkuge lihtsalt. 23. Pakub Little Mess nii. Pakun 7. Ma pakun 10. Tegelikult oli 24. Päris hea. Me ausalt kõik teadsime seda tegelikult. Jah, lihtsalt andsite võimalused. Äkki peab keegi mina veel olen täpsemalt. 96 sündinud. Ja mina napilt. 89, aga ikka. Eesti laulu üks tasavägisemaid superfinaale toimus aastal 2014, kui võitis Tanja. Ja teiseks tuli Superhot Cosmos Blues bänd. Mitu protsenti häältest sai Tanja? Siis superfinaalis. Okei, nüüd ärge minu peale loota. Aga need jagunesid 2 vahel? Ja 2 vahel, superfinaal. 2 vahel oli toona. Ma ei tea, äkki 56 ma pakun. 64. No ma jään sinna keskele umbes jälle ja ütleme 60. Tegelikult oli 53. Ehk siis jah, Renate pani kõige täpsemalt. APA võitis Eurovisiooni aastal 1974. Mis oli loo pealkiri, teate? Waterloo, väga õige. Aga see ei olnud küsimus. Inglismaal puhkes seejärel väike skandaal. Mis juhtus?
äkki see laul ju rääkis sellest Waterloo või ta ei rääkinud otseselt sellest, aga see Waterloo lahing oli äkki kuidagi sellega seotud või? See on nii hea pakkumine, ma tahaks anda mingi ekstra punkti, aga see ei ole kahjuks õige. See räägib midagi Napoleonist ka ju. Ärme nüüd sisusse väga süübigi. Ja ma ei oska vastata sellele küsimusele, ma olen aus. Tundub, et suund on teil vale, ma ütlen ära vastuse. Inglismaa žürii ei andnud Appale mitte ühtegi punkti. Et inglased ei osanud hinnata seda suurepärast ülitist. Lauluvõistluse ametlik nimi on The Eurovision Song Contest. Ent mis oli see Eurovisiooni algusaastatel? Kas A. Eurovision Festival, B. Eurovision Grand Prix või C. Europe Song Contest? Ma pakun viimast. Little Miss pakub C. Renate ma pakun ka C. Tegelikult oli Eurovision Grand Prix. Oli? Ei. Siin on ilmselt põhjus selles, et ebu üldiselt on prantsusekeelne. Aga viimane küsimus. Üks tänavusi suurimaid üllatajaid Eesti muusika auhindadel on Anna Kaneelina, kes sai 4 nominatsiooni, aga Anna on olnud ka Eurovisiooni laval. Kellega? Nii toredasti vaatasime kõik üksteisele otsa. Äkki keegi ütleb. Väike vihje äkki. No vihje on see, et me peame minema aastasse 2011. Teate, ma olin 11, ma ei mäleta üldse midagi sellest ajast. Tõstan käed üles. Mis stiil see olla võis? No see on juba päris hea vihje, kui me räägime sellest, et aasta 2011 Eurovisiooni laval. Kas te umbes mäletate, kes siis võis olla Eesti esindaja? 2011. Jah. Millalgi oli see Ketter? No päris hästi läheb praegu juba. Ta laulis Ketter Jaanile Päkki, jah? Jah. Ei, tegelikult seda ma mäletan küll väga hästi. Isegi tuli silma ette nüüd. Roosa kleiti. Roosa kleit. Tuli meelde. No kokkuvõttes läks väga hästi teil. Väga andekaid vastuseid, õigeid vastuseid, nii et olete heas vormis. Mitmes poolfinaal siis on teil, Little Miss? Esimene. Miks te mõtlete üldse ei vasta? Ööbite ühes kohas seal Tartus või? Ei tea. Viktoria natuke tülist teist, aga ma ei tea. Viktoria nüüd paned lihtsalt tulistab neid vastuseid peaaegu lihtsalt, mis esimesel tuleb, et äkki on õige. Okei. Shira, mitmes poolfinaal? Teine. Renate? Esimene. Suur aitäh teile ja ma soovin edu. Aitäh. Aitäh. Näeme. Taavi Libe lava taga. Saatejuht oli Taavi Libe, produtsent Priit Vare. Meile meeldiks väga, kui sa seda podcasti jälgima hakkaksid. Nii saad kohe teada, kui uus osa üleval. Saate tootjaks on stuudio Kõrvauss. Vaata meie tegemisi aadressil kõrvauss.ee.